soi le soi nu khi pui COVID-19 le nga wanga in khom na kan nei thei lo chunga ko ran mi pui tena pathian thu cha kan ngai thak theina turin kan ko ran Christian Thalai Pol KTP Branch Committee chuan YouTube channel a ruam man na thatak mai asiama alomom khop maya amaro chu hetianga ngai thatu te lova thu han soi hi ti thang fe tan lo chuan thil hu phur tak mai ani a hei ke po hu phur tak chungin thu ka han soi ve don ani ole pathian thu thiang hlim kan chiaranga Galatia khuami te hne na tir ko pola le khathon bung khat chang kwa le chang som thu kan chiaranga chumi nuwa chuan Hebrai mi te hne na le khathon bung som pathum chang sari thu kan chiar chun zom le don nia pathian thu thiang hlim ilo chiarang u Galatia mi te hne na tir ko pola le khathon bung khat chang kwa atangin mana ka soyang khan tu na ka soi le don ani chan chin tha in pomalo khachu chan chin tha dang tu po in khil cheu sela an chedongin omro se ani lo le mi hring nge ka thlem pathian ani lo le mi hring em ni ti lom ka tum mi hring ti lom tum ni ila Krista boy kanilovang Hebrai mi te hne na le khathon bung som pathum chang sari thu chau lo chiar chun zom leng u in ho tu pathian thu lo hil tu te che u chu hereng ula anom da na thil chuak chungai to in an rin dan zir ro athu thiang him kan chiar te lalpan mal min som sakro se amen pathian hne nei trong tra yang u lalpa kan pathian du tak min mangai tu hei vo ina I thu tak puan chua na tu ratan hun thatak min pek awangin kan lo me hei lalpa min riat angin khovel pum puya ripui aleng meka he ripui leng hian mitam tak chu thi na than muala akuai lu ta mitam tak damlo na khuma akuai thu boka tin lalpa ri veilo te po harsat na le buai na in mia chim vel meka thaphan na ten min bo ma mi pui te kan ral tri ani amaro chu hetiang kara hian ke ni te lul hi itana engma ni lo te tun thenga damna le risel na min pe ka wang hian kawan lom em lom thu ka hil le ache tun huna hian I thu tak kan puan chua tur hi nangin malmin som sakla angai thatu tura piang te tana tharau lam mal som na an lo chan theina turin I thu hi nangin riak ron thila asoi tu nge po a o karon hongla I thu tak ani nang taka asoi theina tura tharau thiang hlim om puina I khongai na karon nge ne lali suwa mingin chu chu karon dila che amen ole hei voina pathian thu kan puan chua tur chu nichina kan han chiar tak mi hring ti lom tum ni ila Krista boy kanilovang ti tirko pola soi kha ani a he thu hi tun lai ko ran ho te tana kan rong bol na kal zela tan hian chona poimo tak ni in ka ria chu wangin voina kan ngai tu ho tu ratan he thu hi karon thang ani Bible min hilangin pathian thu hi thu nung ani a ani nang takapuan chua ani chuan tu te emo ati lung ni lo nge
ngay thina an sadaya thiat thina ni lali suwa he khovela alukal lai po khan athu soi reng kha sa ko ruai tu te pui thiam te le farisai ho te nan ngai theilo an do dal na sem em thina ni a maro chu lali suwa ero kha chu na ngai poi mo lo na samai sia mi hring choi moi na ka zong lo nang ni in choi moi ton lom te u eng tin nge in hria thiam te lulang ni ati mia mai si ani sa ko ruai tu te ho juda ho te khan thin rim em a den hlum tumin lungtum ansar uai mai ni kha ole hei kan rama po hian pathian thu hil tu then khat te hi chuan mi te ngai nom ti zong te mi te na an ngai thak du zong te an ngai tua pathian thu dik aji klua ka soi po an tum lova jutianga pathian thu soi te hi an om ve ta fo mai ani hei mi hring suala tluk chung changa te po hian an ngai tua ta ila setana an mo pu fai vek maya mi hring lam ero chu an kele all chutiang chuanin chandam da chung changa te po mi zong tan isua thia chuwangin mi zong I chandam an ni don an tile mai ani apom chuan nuam khop mai tiro amaro chu pathian thu dik ji klua kanilo lali suwa ringa athu pek oi tu te cheu chandam an ni don ti pathian thu in min hril zo kani ole vo ina kan thu pui hi ama suisel tu te polana acha na tongka ani a polakha galatia rama chanchin thra azuk khila chuta chuan ko ran nung tak azudin ani ko ran hoten theipato pa malam panaken pen lai mekin Jerusalem atangin Juda Christian hote anzuk kala pola pathian thu soidan kal chi in thuan soitani lali suarin du tok mai lovin ser in tan turani serin tan lo chuan chandam in ni thei lovang anzuk tia chuan galatia mi pui ko ran ho mi pui te kha ati buai ta nuai mai ani pol nia anin thenta ti chuan Juda Christian ho te chuan du tok mai lo pola an soi chezuita a hei nang ni ho hian sertan in re ema chu pola hian a revekani nang ma ni ti lom cheu adua wangin pathian thutak po puang thadu lovin sertan angai lo ati mai ani ti in pola chu an soi chena samai ani chu an soi chiat na chu pola chu an lo hriatin hetiang hian aron chang ve ta mi hring ti lom nge ka tum pathian mi hring ti lom tum ni la Krista boy ka nilovang varo puyem tiro mi hring ti lom tum ni ila Krista boy ka nilovang tin pola chuan a han chang ve ta ni chu ole kalam kha chu han du tok ta hi ilangin hebrai le kha thon kan chiar kha han zui ta ila eng tin nge ati kha in ho tu pathian thu lo hil tu cheu kha reng ulangin an ma ni atanga thil chuang ngai tu in an rin dan zirro wati ani an rin dan zirro u ole he thu hi voina hian karon taran le du apoi mo ka tilu tu kani pathian thu min hil tu te rin na kan mi huai kalta te kha an vahan ngai san om em tiro harsat na le buai na kara ti du da na le soi chian na kara khan
pathian thu huai takinan puang thi na harsan na le boy na telo theng don ma sela pathian thu an tran tlatani mi hring an ngai tu alo lalpa thu chau an ngai tu hey ka ngai tu thi na thu thung hlui zol nei ho te kha an wa han ro pui em o kati zol nei Samuel an lal sol an ne na pathian in soitura ati I he lovin ani na ang an soi pop mai te kha avahan ro puyem te ro eng tin nge soi kha lalpa thu idu lo wangin ani point adu big lo cheni ape hello te ro ani na ang takina puang thui mai ni avahan huai sen e lal Davidan urian nu puya uire a phim khuru takle ruam han na fel tak asiama ti chuan apasal uria chu raldo na huna athi tir tamaya ti chuan nupuyatan anei tamia amaya ni mi te zong abum chiang khop mai mi hring lam chu abum na chiang khop mai ani a mi puite po in an fakang kan lalpa hi avahan ngil nei em asipai thi san nupui mei thai te lal nuatan ahan hruai lut mai du zela angil nei hle mai te pon ti mai thesin amaro sumo engkim retu le mutu pathian ero abum theilo lalpana zol ne kova zol nei nathana kova kachhialo Davida ne na vakal te khai athil tia wang hian min hotu te tan min soi chiat na rem chang tak thila tia wang in ka khem do na ti helai chung changa po hian han ngai tu ma te u zol nei nathana tan khan lal Davida ne na pathian thupuan han soi kha awahan har sadon em te ro ti chuan zol nei nathana chu lal Davida ne na chu na vakalta hetiang hian avasoi tani khopakata hian mi pakhat hausa deu mai hi oma chupa chuan ran rual te chu anga na sa em mai ani tin mi pakhat mirathei em mai hi oma chupa ero chuan ran rual pakhat ma hian nei ve zolo anei ve chun ero chu beram no pakhat ani mangayin adu em mutna te mut puya cho akil puya afanuang chia chein a en kolani nikhat chu mi hausa pa chuan mi khwal pui mo tak mai a thenga aran rual zinga tam tak atang kha pakhat tal phal lovin chu mi re thei pa biram no nei chun chu alak saka ami khwal patan zuktal saka lal Davida ain sumhan lo lal pa nun na chalin ka soye chu pa chu thitla kani chu angil nei lo mawangin biram no po chu alet li in rul le turani zol nei na thana chuan lal pa chu mi hausa chu nang ma hi ini mi hring ti lom tum ni ila Krista boy kan ilovang zol nei na thana ril ruwa anuna chuan alo lang chuak ta ni chu zol nei pakhat chan chin soile ila chu zol nei ming chu Mikaya ni voi khat chu Israel lal Ahaban Surya Ramakho pakhat Ramot Gilead ru na tuma ama mai chuan ane zo doni na helova a unaw pa lal Jehoshaphat Juda lal chu tran puyata na soma Juda lal Jehoshaphat hi rorel tu thadeu umai pathian tri mi ani pathian po in adu sak malsom na tam takavura lal Jehoshaphat chuan
chu tianga som na unau pa ne na tangan do na wang chuan nial adu lova alo pomta asipai rual tenen samari khopuya an kal tarup mayani amaro chu indowan tran ma in lal Jehoshaphat chuan ahaba ne na chuan pathian iron masapot mai te angati a Israel ramazol nei ho zong zong chu ahan cha khom ta mi zalizet mayan ron kal khom ta ni samari khopui ankul kong kabula chuan ropui na chu lal haba chuan han lan tir ta lal thu thleng ropui takan hung chuaka pakhata lal Jehoshaphat thua apakhata chun lal ahaba chu thua kiang vela chuan zol nei zali rual chu an tlim mur mayan ti chuan lal ahaba chu ahan dinga ti hian han soita khaile ramot gilit khuwa kan run dona kan mel ma te lalpan min pe angem min hil te ukhai an te ta ni chuti chuan zol nei zali rual ho chuan thukhat vua in han run ro khai mel ma ti chu lalpan ikuta apedone an te ta vek mayani maro chu lal Jehoshaphat ril ruan nuam theitlat lova athin lunga lalpan thua soyani nge yang heng ho lo hi Israel rama hian zol nei han ron le turan omem atita lalahaba ain puang lo theita lo achan chu mi pakhat a omani ti a hetlat chu pa chu a ron du silova ti chuan pakhat chu ome chu pa chu imla fapa mikaya ni hepa hi chu kamil lova ka chung chang thu hi athalam zong hen asoi ve du lo reng ani tita maro chulal Jehoshaphat chuan vako tir ro khai ati ho tu pakhat ko turin an tirta chu ako tu chuan zol nei mikayan mu chuan ithian te hovin in thurualin laldu zongin an soi veka nang po ithian te soyang chuan va soi ve yang che ati zol nei mikai chan na aro pui mange lalpan nun na chalin ka soye lalpan ka ne na asoi chau ani ka soi don ni aro pui tiro lalma chuan vading ta lalahaba chuan mikai ramot gilit khuwa kan ru nang nge run lowang min khil ro loti chuta chuan zol nei mikai chuan Israel mi zong zong te chu veng tu nei lo ang main tlanga te andar chum kamua lalpan heti hianati heng mi te hian ho tu an nei talova an sahim nan an mani in lama hong dial mai ro seti mi hing ti lo mi la Krista boy kan ni lova zol nei mikaya chunga lo theng ve le ta ole zol nei mikaya anga lalle ho tu te ma athudik puang ngam le pathian thudik tran ngam kan ni vengem ti chuan lala haba thin rim lutuk chuan asipai te nena khapa khaman ru lungina khung ula athi lo na turin tui tlem le chang tlem peng cheu indo na huna thamuang taka karon kir le huna chuan he pa chung chang thui kala re langati zol nei mikayan ti hian an soi ve le thunga mi zong zong te u hei hi khero u lal hi indo na atanga thamuang taka alo kir le ani chuan
kan ne na lalpan thu a soi lo ani ang anti asuyang nge chuan indo na chuan mika lalahaba chu ahanthita asipai te po an tloma an tlan chedar ta phiar mayani ingai tu ateng ukhai zol nei mikaya chuan lalani emo ho tu te anni emo pathianin soitura ati chau chu asoi mayani keini po hin ngai tu ve teng ukhai lalma ani emo ho tu te ma ani emo kan na thona huna te hian adik chu dik lo chu dik lo kan tingam vengem hei hi van poimo em hetiang mi hi lalpan adu ani kan rong bol na huna te po hian ngai tu ateng ukhai mi te mit mei kan ven lu tu wang te kan rong bol pui te mit mei kan ven lu tu wang te hian tharau thiang limin keima nia na aton thok thei lo thin kan lo hub beta kan lo narfo thin ani tiro avahan pui em heng awang hian pathianin min man atum te hi min man thei lo pha fo thin ani ole top na bera chuan hebrai jiak tu ina thu min cha kha avahan pui mo em tiro kan ma mi huai kalta te thi tri lovin hun har sale buaina kara khan pathian thutak annun chua pui thina lalpan puang tura ati kha huai sen takinan puang thina mi hring mit meyan veng lova pathian mit mei chau an veng thin ani ole ke mani po hin en fia veng ukhai hebrai ziak tuina thumin cha hi pom tlatang ukhai harsat na le buaina kara khipui te po lo leng ma sila kanun hilal patan theito pin kan hlan phalangem harsat na po lo theng ma sila kan chunga hian thi na hil poron theng ma sila lalpatan rinom takin mi hring mit mei veng lovin lalpa mit mei chau vengin Krista boy rinom kan ni ve theina turin athu kan soite lalpan malmin som sakro se amen